Iwḥec lfil, yerna-d gma-s. La démocratie, y a pas de souci. Tesɛam le choix gar xemsa. Xemsa yiḍan. Tura ma tecwaziḍ gar xemsa yiḍan ay atmaten, logiquement, à 100% ad k-id-iṣaḥ yidi. Voilà, yezmer ad d-iddu yizem gar warraw, ha? Neɣ ala? Neɣ d yemma? Je ne sais pas, Tebboune, Bengrina waqila, Benflis. Est-ce que twalam les photos n Ḥakem Suleyman dadi? Ça veut dire, agdud mazal yebɣa-yi. Attan a sidi lḥakem. D aya i d-tewwiḍ? Dagi i d-wwiɣ a sidi lḥakem. Acḥal n yedrimen i ṣerfeɣ fell-ak, d aya i d-tewwiḍ? A sidi lḥakem, mačči bessif ara buṭin lɣaci-agi, neɣ ala? Ḥkayen, d ḥkayen. Ad sen-ṭṭfeɣ ajenwi ad buṭin bessif. Ah, tura keččini ad teṭṭafareḍ ad divorceɣ keččini. Ah, sidi lḥakem. Yerna theddreḍ! Teṭṭafareḍ ad divorceɣ, ad bruɣ, tusma. Tagi, susem. Tagi, inu neɣ tmeṭṭut-iw? Tagi, ma yella d nekkini i ivuṭan, i ixemmen iman-iw, anda tella la voix n tmeṭṭut-iw? Ma tagi d la voix n tmeṭṭut-iw, anda tella la voix-iw? Yiwen ukundida ixemmem-as En marche pour la République, yuɣal d aselway n tegduda. Nekkni di tmurt-nneɣ, on marche sur les candidats. Bedyen ɣer imeḥbas, bedyen procureur. Anwa le procureur i bedyen ay atmaten? Slet-d mliḥ isem-is, je vous jure, c'est pas une connerie. Slet-d isem-is, ha? Isem-is? Saïd Qaracak. Arǧu. Saïd Qaraɛ Lcak. Smaḥ-s mliḥ, ha? Isem-is? Qaracak. Qaraɛ Lcak. Cukran. Cukran. Et beaucoup plus, ncallah, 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 lɛiṣaba-agi ad truḥ. Wa ula ɛlam-agi n Imaziɣen, ncallah, ad yerr Ṛebbi am leɛlam-agi i d-wwin at ccuhada-agi neɣ lemjuhad. Oh, bo, bo. C'est un très, très bon film. Mi ma d-iffeɣ lfilm-agi, ḥwaǧem idrimen bac ad tfinansim? Wagi, a sidi Sselṭan, mačči d lfilm. Ḥakem Suleyman. A sidi lḥakem Suleyman, wagi mačči d lfilm. Wagi d ayen i d iḍerrun. Wa tagi d tiɣri n tyemmat, tiɣri n twacult. Rǧu, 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 d ayen i iḍerrun? Anɛam, ih. Lawan-agi ad tawin ilmeẓyen ɣef ssenǧaq, ɣef le drapeau? Akka, si gar 90 i yella, si gar 90 imeḥbas yellan di lḥeṛṛac, wagi d Ɛli Yeddu. Wagi d Ɛli, tɣiwant Iwaḍiyen n lǧiha n Bunigar. Ur nettuɣal ɣer les votes, ah la la, ur nettuɣal ɣer les votes, ah la la. Dayen neɛya di les votes, ya la la, ur nettuɣal ɣer les votes, ya la la. 62 d lfuḍ, ya la la la, yerbeḥ ddala, lɣeṭṭen Butefliqa. 62 d lfuḍ, ya la la, yerbeḥ ddala, lɣeṭṭen Butefliqa. Ya la la la, ya la la, ya la la la, buṭin ɣala, ya la la la, ya la la, on connaît déjà les résultats. Ya la la.